Onu tanıyor musun? Kardeşim o benim. Duydun mu Gülşah? Anna'yı buldum. Gözün aydın Ferhat. Annem babam mı yardım etti sana? Anlatsana Ahmet kardeş. Onları gördün demek. Bana senden bahsettiler. Bizim de oğlumuz Osman da demişti baban. Senin yerinde o da olabilirdi demişti. Beni sakladılar. İyileştirdiler. Sonra o adamlar... Ben onlar sayesinde hayattayım. Onlar hanımı bastılar. Beni istiyorlardı. Birini rehin almıştık. Canını bağışlamamız karşılığında beni bırakacağını söyleyip elimizden kurtuldu. Biz ona güvenmiştik. Ama onlar gelip annemi babamı öldürdüler. Ben yola çıkmıştım. Sesleri duyunca döndüm ama yetişemedim. Sadece Anna'yı kurtarabildim. Kardeşim. O nerede şimdi Ahmet? Anna nerede? Gitti. Ne? Ne demek gitti? Nereye gitti? Bir müddet seni aradı. Biz bir hanımın yanına yerleştirdik burada. Dün bir mektup bırakıp habersizce çıkıp gitmiş. Ya nereye gitmiş? Yazmış mı? Nereye gittiğini yazmamış. Dobruca'ya dönüyordur herhalde. Nasıl bırakırsın? Neden peşine düşmedin? Gülşah, sen eve dön. Hadi Gülşah. Ferhat haklı. Ben dükkana gidiyorum.
Bir şeye ihtiyacın olursa Allah yardımcın olsun. Gidelim buralardan Leyla. Her şeyi arkamızda bırakıp gidelim. Sadece ikimiz olalım. Gidelim. Ver elini. Leyla. Ferhat nereye gidiyor böyle? Kardeşini bulmaya. Ya Selamun aleyküm Sermet. Senin ne işin var burada be adam? Dur öyle. Çakal gönderdi. Ayvaz denen adamı aldık. Merak etme. Tamam kaybol hadi. Hadi. Gül suyunu da koyalım. Ustam, gül suyu da mı koyulur buna? Kimin yiyeceğine bağlı. Ben gül kokulusunu severim. Çünkü sevdiğim öyle sever. Yani karanfil koysak da olur mu? Olur olur. Neden olmasın? Evet. Şimdi bu biraz soğuyacak ki... Bismillah. Yufkalar erimesin. Da yufkalar nerede? Sen getir bakalım şu yufkaları. Tamam ustam. Adam düştü. Çabuk çabuk koş. Yaklaşma usta. Bizden uzak dur. Hayatımıza girmeye çalışma. Ailemizde sana yer yok. Kardeş, Kardeş iyi misin? kardeş iyi misin? Kendine gel. Tanıyan var mı aranızda? Yok. Oldu herhalde. Kaldırın da hekime götürelim. Yavaş yavaş. Yavaş. Çabuk. Kalk tut. Şurada çeşme var, yüzünü yıkayalım. Gelin. Hadi tamam. Dur. Sağ olun. Kardeş iyi misin? Tanıyan var mı aranızda? Ben iyiyim. Yok. Gidebilecek mi acaba? Ya bırakmasak mı acaba? Yürüyor ama ya. Hadi avluya gidelim. Sen akıp gidersin böyle. Önüne daha çıksa aşarsın. Allah sana zorlukları aşma gücü vermiş. Ya ben? Ben ne yapayım? Önüme çıkan bu da aile. Seviyorum. Beni sevdiğini söylüyor. Ama ayrılıktan başka çare yok. Bu Allah'tan reva mıdır?
Reva mıdır sen söyle. Ya su olup kavuşsaydım sevdiğime, ya taş olup hissetmeseydim bu ıstırabı. Ah ediyorum. Sen ahımı götür aktığın yere. Bana Allah'tan bir çare getir. Tamam mı bademler? Hazır ustam. Ceviz olmaz mı ustam? Dilruba badem sever. Tamam. Al bakalım şu tepsiyi serin bir yere koy. Ha. Sonra da kirazla yeşil fıstığı hazırla. Tamam ustam. Kızım gel gitme oradan. Sağ ol. Ben bu yoldan gideceğim. Bu yol kız başına gidilmez. Bir kervan bulana kadar benimle gel. Ha, yok istemem sağ ol. Hem ben bir şeyden korkmam. Gitme. Kızım sözümü dinle. Gerisini ben hallederim. Hem ben bilirim bu yolu merak etme. Hadi yolun açık olsun sağ ol. Sağ ol senin de. Hancı selamun aleyküm. Oo aleykümselam efendi. Hoş geldin, geç buyur. Ya ben bir kızı arıyordum. Buraya tek başına yolculuk eden bir kız geldi mi? Gece bir kız geldi ama sabah erkenden çıktı. Nasıl bir kızdı? Tarif et hele. Ufak tefek bir kızdı. Yayı oku falan vardı, aldı gitti. Anla. Yanına bir somun ekmek alıp erkenden düştü yola. Durmadan yol alırsan ona yetişirsin. Tamam. Tamam sağ ol. Hadi kolay gelsin hancı. Sağ olasın. Bazen sırf o seviyor diye severiz her şeyi. Ağaç kokusunu, kahvenin acı tadını. Sırf bize onu hatırlatıyor diye özleriz. Ben de senin için severim gülü. Gülleci. Gül aşkın kokusudur. Sen de benim açmamış gülümsün Dilruba. Sevdiğin tüm kokuları, tüm tatları katıyorum bu tatlıya. Getir bir sofra örtüsü de saralım artık. Eline sağlık. Çok güzel olmuş. Eyvallah. Hayırdır? Hangi rüzgar attı seni buraya? Rasim, nasıl diyeceğimi bilmiyorum ama beni tanırsın. Emin sıkılma. Biz can dostuyuz. Rahatlıkla de diyeceğini. Bir yardıma mı ihtiyacın var? Yok, benimle alakalı değil. Emin Usta, kötü bir şey yok inşallah. Korkutma beni. Mevzu nedir? Mevzu kızının Leyla Rasim. Leyla mı? Bak Rasim, bunca senelik hukukumuz var. Seni severim. Evladın evladımdır. Sağ olasın. Biz de seni sever sayarız. Biz bilmeden yanlış bir iş yaptık herhalde Rasim. Leyla'nın nişanında benim de yardımım dokundu biliyorsun. Ama sen bu işin adını koymadan önce kızının rızasını almış mıydın? Tabii. Tabii ki aldım Emin. Biliyorsun ben kızıma düşkünümdür. İstemediği bir izdivaç yapmasına nasıl razı olabilirim? Ya. Bir çocuk var.
Ben de yakinen tanırım kendisini. Leyla'ya gönül vermiş. Ama artık çok geç Emin. Neticede Leyla nişanlı bir kız. Ortada verilmiş bir söz var. Hem Leyla'nın gönlü başka birinde olsa bana muhakkak söylerdi. Önünde en küçük bir engel yoktu. Sordun mu peki? Sormaz olur muyum hiç? Aldım karşıma konuştum. Rızam var. Akif'le evlenmek isterim dedi bana. Demek öyle. Ben de bunu öğrenmek için gelmiştim sana Rasim. Bilmeden de olsa sevenleri ayırmak büyük vebaldir. Bu vebale girmekten korktum. Vaktini aldım, kusura bakma. Estağfurullah Emin. Sevdanın kadrini kıymetini biliriz çok şükür. Ama gönlün rahat olsun. Dediğim gibi Leyla rıza gösterdi. Hayırlı günler Rasim. Selametle. Allah Allah. Bu çocuk gizli bir sevdaya mı düştü? Öyle olsa neden Leyla da bana sevdalı desin? Demek küçük bir umudu sevgi zannedip kapıldı. Yoksa kız neden kabul etsin sevmediği bir adamı? Hay Allah. Hayırlı günler. Sağ olun. Misafirimiz vardı da Ben uzun kalmayacağım. Dilruba'ya bunu verip gideceğim. ben haber vereyim isterseniz. Lüzum yok. Ben veririm. Gülşah çok selam söyledi. Sağ olsun. Keşke o da gelseydi. O da en yakın zamanda ziyaretine gelmeyi düşünüyor. Buyurun. Beklerim. Ahmet? Hoş geldin Ahmet. İçeri götür kızım. Senin ne işin var burada? Ziyarete geldim. Bir sakıncası mı var? Ne vasıfla? Gelme. Ziyarete falan gelme. Ahmet ne var bunda? Sermet Bey düşünmüş, Ramazan için erzak getirmiş. Bu işleri yapmak ona değil bana düşer. Ben senin sözlünüm. O eskidendi. Seni hatırlamıyor. Sen ne diyorsun be adam? Ha? Kimsin sen de buraya kafanın estiği vakit geliyorsun? Asıl sen kimsin? Sermet Bey. Nilüfer seni hatırlamıyor bile. Sen ne demeye gelip gidiyorsun buraya? Durun, ne yapıyorsunuz? Seni ikaz ettim Sermet. Uzak dur dedim. Sen bana ne yapacağımı söyleyemezsin. Yeter, ne yapıyorsunuz siz? Söylerim. Ben onun sözlüsüyüm. Bence sen bu söz işini bir daha düşün Ahmet kardeş. O iş namümkün. Kimmiş gelen? Emin Usta. Bizim kıza bir oğlan sevdalıymış. Yok canım.
Sen bu hususta bir şey biliyor muydun Hatun? Aa, nereden çıkmış bu? Yok öyle bir şey. Hem sen kendini almadın mı kızın rızasını? Ayrıca o çulsuzun teki. Kim ki o bizim kıza talip olacak? Kendi kendine gelin güvey olmuş işte. Ha, öyle biri var yani. Canım dedim ya, kimse o kendi kendine gelin güvey olmuş işte. Aa, iftara hoşaf yapın diyecektim. Bak unuttum. İyi misin? Sermet Bey. İyiyim. İyiyim, merak etme sen. İyiyim. Ahmet neden böyle yapıyorsun? Sermet Bey beni düşünmüş, halimi hatırımı sormaya gelmiş. Bu yaptığın ayıp. Ama Dilruba. Sus Ahmet. Bunun bir izahı yok. Çık evimden. Bu kağıdı al. Doğruca sana tarif edeceğim konağa götüreceksin. Orada Emin'i bul, ona ver. Peki hanımım. Buradan meydana çıkacaksın, sola döneceksin. Hatun, nereye kayboldun kaşla göz arasında? Aman kayısıları iyi kayın. Leyla bir tek kayısı seviyor o şafta, biliyorsunuz. Merak etmeyin hanımım. Buradayım efendi. O şafı söylüyordum. Ah be Anna. Nereye gidersin tek başına? Oo. Oo. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Nereden gelmektesin? Yelki köyünden gelmekteyim. Ne kadar uzaktır bu köy? Yarım gün uzakta. Sabah çıktım yola. Neden sorarsın? Konaklayacak bir yere mi ihtiyacım var? Buralarda en yakın konaklayacak yere akşama varırsın. Yok yok, ben birini arıyorum. Yalnız başına bir kız. Böyle erkek gibi biraz. Yayı oku falan var. Nasıl kızmış o öyle? Ya nasılsa nasıl? Sen gördün mü onu söylesene. Yok görmedim. Sizin köyde kalacak yer var mıdır? Yok beyim. Bizim köy dağ köyüdür. Öyle yol üstü değil ki. Kimseler uğramaz. O zaman hala yolda. Sağ olasın efendim. Hadi yolun açık olsun. De. Selametle. De. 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 Şükürler olsun. Beni kabul ederler inşallah. Bana bak herif. Buradan sağ çıkmak istiyorsan konuşacaksın. Anladın mı lan? Anladın mı? Duymadın mı? Konuş, konuş. Yemin ederim bilmiyorum. Sağır mısın be? Konuşsana. Allah benim elimde kalacak şimdi ha. Dur şimdi konuşacak, merak etme. Yok yok, bu böyle olmayacak. Konuşsana lan, konuşsana. Bilmiyorum. Yemin ederim ki bilmiyorum. İyi düşün bak, ben bu adamı zapt edemem, gebertir. Hanımım, iftara istediğiniz bir şey var mı? Canım bir şey çekmiyor. Hanımım, nişanlandığınızdan beri yüzünüz hiç gülmüyor. Haddim değil ama bu izdivacı istemiyorsanız babanızla konuşsanız. Olmaz. Yok öyle bir şey. Ama artık bu bir izdivaçtan öte. Ben nişanlanmayı kabul ettim. Şimdi vazgeçip babamın itibarını, şerefini lekeleyemem.
Bir söz verdik. Bu söz tutulacak. Dilini keselim bunu. İyi düşündün. Bildiklerini de anlatamazsın. Aç lan ağzını. Aç ağzını, aç, aç. Aç. Aç lan ağzını. Yok, bu böyle olmayacak. Keselim gırtlağını. Ne yapıyorsun? Ağa beni bekleyin dedi. Hepimizin başını yakacaksın. Ağa gelse de biz yapmayacak mıyız bu işi? Durun. Durun ya. Orada biri var. Bizi gördü. Yakala. Yakala, yakala. Dur. Dur, dur. Dur, kaçma. İyi misin? Dur! İyi misin? İyiyim, koş koş, devam et, koş. Emin Efendi sen misin? Benim. Sen kimsin? Nedir bu? Hanımım gönderdi. Okuyunca anlarsın. Hayırlı günler. Seni kızımın peşini bırakman hususunda son kez ikaz ediyorum. Araya saray aşçısı gibi kendinde bulunmayan hatıra sahip kişileri koyarak Leyla'yı kazanabileceğini sanıyorsan yanıldığını göreceksin. Biraz olsun gururun varsa kızımdan vazgeç. Emin Usta. Oğlum, hoş geldin. Ben de yemek yapıyordum. Ne oldu evladım? Oku. Oku da gör ne olduğunu. Emin Usta denen o adam Leyla'lara gidip benim için konuşmuş. Gidip konuş mu dedim. Benim için bir şey yapmasını mı istedim? Bir haysiyetsiz muamelesi görmediğim kalmıştı. Bu adamın sayesinde onu da gördüm. Oğlum, Emin Usta belli ki iyi bir şey yapmak istemiş. Bu onun değil, Hatice Hanım'ın kabahati. Öfkene sahip ol, haksızlık ediyorsun. Bana o adamı savunma anne. Senin haktan, hukuktan haberin olsaydı tefeciye gidip borç almazdın. Emin Usta da borçlarını ödedim diye kendini bir şey zannetmezdi. Leyla'nın annesi de beni böyle hor göremezdi. Bu işleri başıma hep sen açtın. Rahat bırakın beni. Düşün yakamdan. Neler diyorsun sen? Bunlar benim suçum mu? Senin suçun. Emin Usta'ya bu cüreti sen verdin. Beni rezil rüsva ettiniz. Yapmayacaktın anne. Uzak dur dedim kaç defa. Yapmayacaktın. Emin, oğlum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şu iftar vakti tüm dertlere deva, borçlulara eda, hastalara şifa için yalvarıyoruz.
Allah'ım, sen herkesin gönlündekini bilensin. Şu güzel sofranın ve evlerinde ellerini açmış, dua eden tüm müminlerin dualarını kabul buyur. Amin. Devletimize beka, bereket ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, bizi öfkemize, kibirimize mağlup etme. Senin rızan için oruç tuttuk. Orucumuzu yine senin verdiğin nimetle açıyoruz. Kabul buyur Allah'ım. Amin. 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 Allah kabul etsin. Afiyet olsun. Eline ne oldu evladım? Mühim bir şey değil usta. Peki. Öyle olsun bakalım. Hadi iftarımızı yapalım. Teravihden sonra kahveye geçeriz. Neredesin be anne? Neredesin be? Yine mi seni bulamışım? Anna! De. De. Bu sefer olmaz. Bu sefer kaybedemem seni. Hanımım, yine bir şey yememişsiniz. Ferhat gelmedi, abim de yok, meraktayım. Topla sofrayı, orucumu açtım. Onlar gelince tekrar kurarsınız. Peki hanımım. Anna'yı buldum mu acaba? Neredesin be Ferhat? Sonra Ahmet birdenbire Sermet Efendi'ye vurdu. Biz de ne olduğunu anlamadık. Sermet Bey yardım etmek istemişti halbuki. Ahmet'in yaptığı çok ayıptı. Pek tatsızmış, haklısın. Ama Sermet Efendi'yi burada görmekten pek de hoşnut olmamış belli ki. Sermet Efendi de pek nahoş konuştu gerçi. Dilruba seni hatırlamıyor. Söz işi mazide kaldı gibi bir şeyler geveledi. Ona sinirlendi. Ne demiş olursa olsun böyle davranmaya hakkı yok. Dilruba da Ahmet'i kovdu. Yani evimden çık dedi. Şemsunur Kalfa. Hadi kahvelerimizi içelim. Bırakın bu tatsız konuyu şimdi. Sağ ol kızım. Çık evimden. Canın çok mu yanıyor evladım? Aşkın imtihanı ağır mı geldi? Bana ağır gelen aşkın imtihanı değil. Ben sevdiğim için nice engeller aştım. Ama bu kez önüme çıkan engel sevdiğimin ta kendisi. Bak evladım, aşk Allah'ın tecellisindendir. Tecelli ise tekrar kabul etmez. Kainatta hiçbir an yoktur ki başka bir ana benzesin. Canını yakacaksa bırak aşk yaksın. Ama unutma ki öfke nefsin gıdasıdır. Öfke başkasının değil. Ancak senin canını yakar sonunda.
Koysana oğlum. Kalır kaldın öylece. Biz Buhara'dan İstanbul'a Allah için geldik. Şimdi de Rumeli'ye aynı niyetle gidiyoruz. Her ne hakkımız geçtiyse helal olsun. Siz de haklarınızı helal edin. Helal olsun. Ali Osman Efendi. Efendim hoş geldiniz. İstanbul'a teşrif ettiğinizi bilseydik karşılamaya gelirdik. Allah razı olsun Osman. Nasılsın? Şükür efendim. İyilikteyim. Hoş geldiniz efendim. İcap etmez efendi. Ziyaret bugün bize aittir. Efendim, bu fakir tam 20 yıldır hasretinizi çekmekte. Acaba bu gece sohbetinizle mekanımızı şereflendirir misiniz? İnsanlar bir mecliste toplandıkları vakit Allah meleklere kullarım ne ile meşgul diye sorar. Eğer sohbet hak ise melekler seninle meşgul ya Rabbi diyerek dağılana dek o meclise aşk indirirler. Biz de her dem aşk olsun diye niyaz ederiz. Arifler der ki, dert insana yol gösterir. Ev sahibi siz olduğunuza göre bu gece yol göstermek size düşer. Estağfurullah. Efendim diyorlar ki aşık aşka teslim olmalı. Öyle bir teslimiyet ki bir merhumun gasilhanede yıkayıcısına teslim olduğu gibi. İnsan bu hale nasıl ulaşır? Canlar, sözüm odur ki sabrın anahtarı muhabbettir. Muhabbetin sırrı ise teslimiyettir. Yıkılmaktan, viran olmaktan bahsedenler var. Yapılmak için yıkılmak gerekir. Aşk kir kabul etmez. Sopayla kilime vuranın derdi kilim dövmek değildir. Onu kirden arındırmaktır. Eğer bunların cündesinden bahis açıldıysa, söz kendiliğinden Yusuf Aleyhisselam ile Züleyha'ya gelmiş demektir. Diyelim ki bana Hazreti Ali'den Zülfikar miras kaldı. Bende Ali'nin bileği ve kalbi olmadan Zülfikar neye yarar? Yusuf'un güzelliği de işte bu hesaptır. Kalbiyle sureti güzellikte birbirine denk. Görün ki bu alemde ne vakit bir gül açsa hemen yanında bir har peyda olur. Canlar yakan haset o güzelin üvey kardeşlerini yedi bitirdi de Yusuf'u kuyuya attırdı. Yakup'un payına da bir kanlı gömlek,
bir sabrı cemil düştü. Yusuf'u o kuyudan çıkarmak, kullar içinde bir esir tüccarına nasip oldu. Canlar, altının değerini bilmek için sarraf olmak gerekir. Tüccar Yusuf'un kadrini ne bilsin? Onu birkaç akçeye satarak kâr ettim sandı. Ahmakların alışverişi işte böyledir. Yusuf esir pazarında taliplerini bekleye dursun. Ömrü Yusuf'u aramaktan ibaret olan bir kadın vardı şehirde. Adı Züleyha'ydı. Züleyha, Mağrip Şahı Talmus'un kızıydı. Nice hükümdara tacı tahtı terk ettirecek kadar güzel olan bu kadının hayatta bir tek muradı vardı. O da rüyalarında aşık olduğu Yusuf'a kavuşmak. Züleyha bir gün uykusunda Yusuf'un Mısır'ın azizi olduğunu gördü. Bu bilgiye vakıf olan kalp durur mu? Hemen Mısır'a gelin gitmek istedi. Ne var ki hikmeti ilahidir. Mısır azizi diye evlendiği adam, rüyalarında aşık olduğu Yusuf değildi. Züleyha çaresiz, yemeden içmeden kesildi. Belki Yusuf'u görürüm diye kendini uykuya hapsetti. Ey şifa, sen hastayı terk etme. Ne rüya vardı artık Züleyha için ne de Yusuf. Ta ki ayrılığın müddeti doldu ve Yusuf'un haberi şehirde yayıldı. Esir pazarında güzeller güzeli bir delikanlı satılığa çıkarılmış dediler. Bunu duyan Züleyha'nın gönlüne bir kor düştü. Düştü ki onun halini ancak yananlar anlar. Kendini can havliyle pazara attı. Ve Yusuf'u görür görmez bildi. Bu odur. Hemen sevdiğinin başına üşüşen kargaları dağıtıp tüccarın dileğini verdi. Ve Yusuf'u kendine hizmetçi olarak satın aldı. Canlar, Yusuf'un aşkı Züleyha'nın gözlerini kör etti de o güzelliğin hakikatine eremedi. O Yusuf'a baktıkça Yusuf gözlerini kaçırdı. O çağırdıkça Yusuf reddetti. Böylece aşkın içine gurur girdi. İş benlik davasına dönüştü. Kölenin padişaha aşık olması kimsenin umurunda değildir de padişah köleye meftun olunca bu halkın diline düşer. Züleyha'nın Yusuf'a meylini de Mısır'da duymayan kalmadı. Makam, mevki sahibi kadınlar bir bir kınadı Züleyha'yı. Bunun üzerine Züleyha hepsini saraya davet etti. Onlar tam meyvelerini soyarken Yusuf'u çağırdı. Ve olacakları seyre koyuldu. Kadınlar Yusuf'u gördüğü vakit güneş çarpmış gibi gözleri kamaştı. Meyve yerine parmaklarını kesmeye başladılar. Her biri Yusuf'a ayrı ayrı aşık oldu. Pervane oldu. Her biri Züleyha'nın düştüğü belaya yakalandı. Yusuf ile bir an yalnız kalmak için bütün varlıklarını teklif ettiler. Ancak beyhude. Başka çare kalmayınca
Hepsi Yusuf'a hile kurmaya karar verdiler ve zindanla tehdit ettiler. Yusuf peygamber Allah'ın sevmediği bir işin aşk ile alakası yoktur diyerek onlara boyun eğmektense zindana girmeyi tercih etti. Efendim, peki Züleyha bu kadar severken Yusuf'un zindana girmesine gönlü nasıl razı oldu? Sabır evladım, sabır. Söz oraya da gelecek. Ama bugünlük bu kadar. Bu okun hesabını soracağım sana. Yeter artık. Otur şuraya, sakinleş. Daha gelmeden hiçbir şey yapmayacağız. Bu kız bizi gördü. Bıraksak gidip her şeyi anlatır. Bırak da buna o karar versin. Allah'ım yardım et bana. Kardeşim bulmam lazım. Onu yine kaybedemem. Efendim, müsaade ederseniz bir şey soracaktım. Bana çeşmenin başında söyledikleriniz. Önce yaran iyileşsin evladım. Vakti gelmeden sözümüz tesir etmez. Allah rızası için biraz su verin. Allah rızası için bir su verin. İstiyor musun? Hı hı. Ne oluyor be? Kolum. Kurtar kendini. Yakala şunu. Dur. Bırak beni. Bana bir şey yapmaya kalkışırsan öldürürüm seni. Kes. Erkek sen elindekini at da öyle çık karşıma. Yetti be. Şimdi sesini keseceğim senin. Şimdi sesini keseceğim.